j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oh ma joie quand on m'a dit allons à la maison du Seigneur. Et maintenant s'arrête nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Pour célébrer selon la règle en Israël le nom du Seigneur. En ce lieu où siège la justice et la maison de David. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Appelez de beaux jours sur Jérusalem, paix à ses tentes. Adviennent de beaux jours dans tes murs, paix à tes châteaux. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Pour l'amour de mes frères, de mes amis, laisse-moi dire paix sur toi. Pour l'amour de la maison du Seigneur, je prie pour ton bonheur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Hymne de Saint Ambroise, page 18. L'honneur de la gloire du Père, lumière née de la lumière, source vive de clarté, jour illuminant le jour. Le soleil éclatant, lumière qui brille sans fin.
Psaume 18. Allez enseigner toutes les nations, proclamez la bonne nouvelle. Voici que je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Allez enseigner toutes les nations, proclamez la bonne nouvelle. Voici que je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Les cieux racontent la gloire de Dieu, l'ouvrage de ses mains, le firmament l'annonce. Le jour au jour on publie le récit, et la nuit à la nuit transmet la connaissance. Non point l'esprit, non point langage, point de voix qu'on puisse entendre. Mais vous toute la terre en ressortent les lignes, et les mots jusqu'aux limites du monde. Là-haut pour le soleil il dressa une tente, et lui comme un époux qui sort du pavillon, il se réjouit vaillant de courir sa carrière. À la limite des cieux il a son lever, et sa course atteint à l'autre limite, et rien qui puisse échapper à sa chaleur. La loi du Seigneur est parfaite, réconfort pour l'âme. Le témoignage du Seigneur est véridique, sagesse de simple. Les préceptes du Seigneur sont droits, joie pour le cœur. Les ordres du Seigneur sont limpides, lumière des yeux. La crainte du Seigneur est pure, immuable jamais. Les jugements du Seigneur sont vérité, équitables toujours. Plus désirable que l'or le plus fin. Ses paroles sont douces plus que miel, que le sucre des rayons. Aussi dans ce serviteur sans pénètre, les observer en profit. Mais qui s'aperçoit de ses faux pas, purifie-moi de ma secret. Réserve aussi ton serviteur de l'orgueil, qu'il n'ait sur moi nul empire. Alors je serai irréprochable et pur du grand péché. Agrée la parole de ma bouche, le murmure de mon cœur. Entraive devant toi, Seigneur, mon rocher, mon rédempteur. Psaume 44. Mon cœur a frémi de paroles belles, j'ai à faire entendre mon œuvre au roi.
Ma langue est le roseau d'un scribe agile. Tu es beau, le plus beau des enfants des hommes. La grâce est répandue sur tes lèvres. Prends la corde sur l'arc, il rend terrible ta droite. Tes flèches sont aiguës, voici les peuples sous toi. Ils perdent de cœur les ennemis du roi. Tu aimes la justice, tu es l'impiété. Toujours ton trône, ô Dieu, et à jamais. Sceptre de droiture, le sceptre de ton règne. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a consacré, d'une huile d'allégresse comme aucun de tes rivaux. La myrrhe et l'aloès coulent de tes habits, tes palais d'ivoire et les harpes te ravissent. Parmi tes bien-aimés sont des filles de rois, à ta droite une reine sous les ors d'Ophir. Écoute ma fille, regarde et ton oreille, oublie ton peuple et la maison de ton père. Alors le roi désirera ta beauté, il est ton Seigneur, prosterne-toi devant lui. Et par des présents déridera ton visage, et les peuples les plus riches par main joyaux sertis d'or. Vêtue de brocart, la princesse est menée au-dedans vers le roi et les vierges la suivent. On amène les compagnes qui lui sont destinées, parmi joie et liesse elles entrent au palais. À la place de tes pères deviendront des fils, tu en feras des princes partout de la terre. Que je fasse durer ton nom d'âge en âge, que les peuples te louent dans les siècles des siècles. Pour les siècles des siècles. Amen. Allez, enseignez toutes les nations. Psaume 99. Bienheureux ceux qui habitent en ta maison, ils chantent ta louange autour de ton autel. Ceux qui habitent dans ta maison, ils chantent ta louange autour de ton autel. Acclamez le Seigneur, terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur est Dieu, il nous a fait une sorte de salut. Son peuple et le troupeau de son bercail. Allez à ses portiques en rendant grâce, entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon, oui,
Cantique d'Anne, page 252. Mon cœur bondit de joie pour le Seigneur, mon front se relève pour mon Dieu. Ma bouche se rit de mes rivaux, oui, j'exulte en ton salut. Point de saint comme le Seigneur, point de rocher comme notre Dieu. Rien en dehors de toi, point de parole hautaine, assez d'insolence à la bouche. Le Seigneur est le Dieu du savoir, ce qu'il a fait est dans l'ordre. L'arc des forces brise, mais les chétifs ont la vigueur pour ceinture. Les rebuts s'embauchent pour du pain, les affamés n'ont plus à travailler. Quand la série enfante cette fois, la femme au nombre fils pétrit. Le Seigneur fait mourir et fait vivre, il fait descendre aux enfers et en ramène. Le Seigneur appauvrit et enrichit, il abaisse mais aussi il relève. De la poussière il retire le faible, et du fumier il relève le pauvre. Pour l'asseoir et les princes, lui a signé un trône de gloire. Car au Seigneur sont les colonnes de la terre, sur elle il a posé le monde. Il veille sur les pas de ses amis, mais les impies disparaîtront dans les ténèbres. Celui par la force qu'on triomphe, les rivaux du Seigneur seront brisés. Le Très-Haut donne dans les cieux, le Seigneur juge les lointains de la terre. Il donne puissance à son roi, il relève le front de son Christ. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. De saint Augustin au IVe siècle. L'âme vivante et l'âme morte. On dit, mes frères, que l'âme est immortelle. Elle l'est, en effet, sous un certain rapport. Elle est un principe de vie qui, par sa présence, peut vivifier le corps, car c'est par l'âme que le corps a la vie. Cette vie de l'âme est indestructible, elle est donc immortelle. Alors pourquoi ai-je dit sous un certain rapport ? En voici la raison. Il y a une immortalité véritable, une immortalité qui n'est autre que l'immutabilité. C'est d'elle que parle l'apôtre lorsqu'il dit de Dieu: lui seul possède l'immortalité et habite une lumière inaccessible. C'est donc Dieu seul, si donc Dieu seul a l'immortalité, l'âme sans nul doute peut mourir. Si l'âme ne pouvait mourir, comment le Seigneur lui-même aurait-il déclaré pour nous inspirer une terreur salutaire: craignez celui qui peut tuer le corps et l'âme dans la géhenne. Je ne fais qu'appuyer sur la difficulté, je ne l'ai pas résolue. De quelle manière l'âme est-elle immortelle ? C'est parce qu'il y a toujours en elle un principe de vie qui est indestructible. Comment meurt-elle ? Ce n'est pas en cessant d'être un principe de vie,
mais en perdant elle-même ce qui fait sa vie. Car si l'âme est la vie d'une autre substance, elle a elle-même sa vie. Et voici l'ordre auquel sont soumises les créatures. La vie du corps, c'est l'âme. La vie de l'âme, c'est Dieu. De même que, pour ne pas mourir, il faut au corps un principe de vie qui s'appelle l'âme, de même, il faut à l'âme sa vie, c'est-à-dire Dieu, pour qu'elle échappe à la mort. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Jésus disait aux 12 apôtres, « Le disciple n'est pas au-dessus de son maître, ni le serviteur au-dessus de son Seigneur. » Les disciples doivent se contenter d'être comme leur maître, et le serviteur d'être comme son Seigneur. Si le maître de maison s'est fait traiter de Béelzéboul, ce sera bien pire pour les gens de sa maison. Ne craignez pas les hommes, tout ce qui est voilé sera dévoilé, tout ce qui est caché sera connu. Ce que je vous dis dans l'ombre, dites-le au grand jour. Ce que vous entendez dans le creux de l'oreille, proclamez-le sur les toits.
Ne craignez pas ceux qui tuent le corps, mais ne peuvent pas tuer l'âme. Craignez plutôt celui qui peut faire périr dans la géhenne l'âme aussi bien que le corps. Est-ce qu'on ne vend pas 2 moineaux pour 1 sou? Or, pas un seul ne tombe à terre sans que votre Père le veuille. Quant à vous, même vos cheveux sont tous comptés. Soyez donc sans crainte, vous valez bien plus que tous les moineaux du monde. Celui qui se prononcera pour moi devant les hommes, moi aussi je me prononcerai pour lui devant mon Père qui est aux cieux. Mais celui qui me reniera devant les hommes, moi aussi je le renierai devant mon Père qui est aux cieux. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, c'est prophète. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchi de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint, fort, Seigneur.
qui veilles sur nous avec sollicitude, nous te prions. Tu as donné, Seigneur, à saint Camille la grâce d'une étonnante charité envers les malades. Répands encore en nous ton esprit d'amour, et quand nous t'aurons servi dans nos frères, nous pourrons, à l'heure de quitter ce monde, nous en aller vers toi en toute paix. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.